Ya, para kedua sareng tiga. Ya, ya. Ya, saya, ya. Selamat datang di channel Pro Bali. Buat semeton yang ingin melanjutkan video ini, jangan lupa dukungannya dengan cara klik tombol subscribe dan notifikasi lonceng agar channel ini semakin berkembang. Subscribe gratis loh. Paman. Boleh, boleh, nyekelah, Paman. Dina bilih pada. Tuna luwih kelahnya, Paman. Anggo, saya titiang ngantenang sapamegal Gusti Patih. Oi, mawibawa. Wibawa. Hei. Ayo, sama raja. Ayo. Oh, gelombang, gelombang. Hei. Oh, waduh, oh, Sumpah Sekar Warga. Sumpah Sekar, coba. Apa ya aku nampi tanian sira Ratu Patih wani wani Patih. Napi sané mawinan dané Gusti Patih pucuk purut, ngumbang sekar pucuk punika. Oh, puan sira Ratu Patih. Bakal surut-surut ajiwi kali tangan sira sami yang aji Saraswati. Ayo. Sing suwun-suwun lakar ngiwi linggih Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Monggo laporan cedang sira Ratu Patih. Inggih, jar, titiang sami Gusti. Puan ngriwang kanang samudra ayu. Oh, terima kasih, ya. Tambina sakadi Sang Hyang Baruna. Ayo, Sang Hyang Baruna. Nggih. Woi. Woi. Iya. Nuwun marmatan kanang catus patu kayu saputra. Ring pepatran agung, ya. Waluya pati Sang Hyang Catur Muka Catur Buana Palungguh. Ayo, Sang Hyang Catur Buana makanya. Ya. Awibawa. Awibawa. Wah. Ya, hei. Nuwun marmatan kanang sunya loka kayu saputra. Di sunya loka, swargan, wéh, dan péndas tadi Sang Hyang Indra, ya, lantaka. Ayo, Sang Hyang Indra, makanya. Wéh, pinang. Ayo, kita menuju. Wantah sekali asam punika, Gusti. Ori jorokan itu kepatut. Iya. Mangkela pada kau itu kita. Jangan, jangan. Sing jagalan nyén lanaya. Wah, I Dayu Datu. Ya. Wah, wah, sira Dayu Datu. Wah, bangsa sira mati-mati wong kampung sira. Mbak ingat ya. Ingat. Yo ingat ewok Dayu Datu kuah rakyat anak sira. Ora kan aja ke perwatan karang jagat. Ingat. Betul. Larang magang jungkit, kalau mesti ngelayano, jaga. Mangke apanang sira di Koswati. Ramakana sida yekti. Rakyana Patih Prayu tutup penonton tangan Suwanti. Oh, dane Gusti Patih kautus antuk Dukuh Suladi, kang idang kemu mengepung umahne I Bayu Ratu. Ratu. Ora kantuk kita makan. Nggih, iya. Mangke apa adalah kawin kita. Ah, iya, ini malah Gusti Patih ada. Yen sampun melaning jagat, tindih jagat, Gusti Patih tidak turun. Menika sairing di sepemagan Gusti Putra saya lurus, lurus, lurus. Wah, iya, saya anggap kita ngomong cuma permanaku. Inggih, Putra saya. Awan sira dadi udah-udahan mau sisa. Wah. Ayo. Ori carakan tu kita makan. Memang kelapa enak ya, kelapa itu. Titiang saya kok, titiang saya. Ayo, itu perlu aku sekarang, aku spasi luar biasa. Ono suara sing Ondén lagu majalan angkat ijo. Saja. Awak rasane ada utusan ngirim main. Unyil cicing ngulun. Oh, ngawuh ana sisian sira, Bayu Datu Tepung. Minapa wénten sisianipun Bayu Datu? Mriki calon berkat. Nah, kami bawa pesan, kopi sisa dewa nih. Oh, yang anak dewa madan I Calonarang. Apa maksud Calonarang? Napi itu? Yo, di mana celepin? Lo ngaran celepin. Yo, di mana tutup? Lo ngaran. Oh, pucuk. Oh, di mana tuh? Aja. Rang, ngarani gunung. Pingit tengah. Yen sing bareng sayang. Nggih, iki sablé jek sing nawang Mang Emo apa? Wakatu buan jawab. Nggih, Jayati. Kok dia nggak boleh? Kalau dia boleh ya. Sing, sing. Hah? Wah, kita mau tuh kena ngorbanan anak mau tuh ngapa-ngapa. Woi, kudu uli api, uli bok, uli dewa sing, uli bungut dewa ni. Wah. Wah, waringin sungsang tuh. Waringin sungsang ada di dewa ni. Wah, kita mau tuh kena ngorbanan anak netra rumah dulu. Nah, betul tapi peninggalan dewa ni. Ya, Brahma Semeru tu marah. Oh ya, Brahma Semeru ada dewa ni. Wah, kita mau tuh kena meruakan kanan. Karena tu kali. Ping dewa babi. Ya, Brahma kalan takut tu marah. Oh, Brahma kalan takut ada ya. Mutu akan marah dia pun. Besul ada raksasa dulu. Wadian sama kanu usaya tu. Iki sira rakyat pati kaum iki. Nonton dengan apa kalau kepala kau saya. Yen amara monto kawisesan dewa ni kami Gusti Patih sing kebur. Ya. Sami itu pikir silakan. Oh, betul. Dia tuh lagi buruk, akhirnya anu, mulutnya kayak gue, oh. Ayo, kita mau pacu. Anda semangat, musuh sakti, pasti menang. Ya. Pasti menang, ya, ya. Ayo, Datu Punatu. Hei, Dayu, Dayu, woi. Selamat datang di channel Pro Bali. Buat semeton yang ingin melanjutkan video ini, jangan lupa dukungannya dengan cara klik tombol subscribe dan notifikasi lonceng agar channel ini semakin berkembang. Subscribe gratis loh. Ini berapa maksud Déwa Permana Déwa. Lalu yang sampun pejah mantu. Disangkanya Déwa yang semua mati, gitu kan? Dong tampil pada motor anak suruh Sang Hyang Jago. Oh, gitu, lantas jago kan Sang Hyang Jago Manik. Warah ada yeti sira, roh lano patih awi pindik. Ora sansep, dane Rakyana Patih kawi pindik minancut Déwa Manik. Hah? Ya. Asa terus sira kayu patih. Sini ngomong. Oh, ngomong. Oh. Ah, ya, ya. Ya, ya. Yo. Ya, ya. Sing mau apa? Oh, sing mau apa? Bang, ayo. Ya, mau, mau, mau. Udah, udah. Udah, buka kopi, sudah, Ayo. Kasih apa nih? Iya, ini aku ini, oh. Lemah gelap pada jatuh, jatuh gitu. Ayo. Alon-alon, Gusti Patih. Biasa pinaka tukang sira, tupuk sira. Nggih. Kawi kidik I Déwa. Dong kéné prah Déwa dadi patih utusan. Ing dukuh Siladri kéto. Kudu kita dosa kesatria. Yatu anu, iki, kudu yatu. Datu di setengah tu. Lompat juga dia. Bocor Déwa tosing kesatria mau tamu. Yén Déwa nebak nak lo sedang bubuk gitu. Dayu, dayu, dayu. Dayu, dayu, Déwa. Bapak, bapak, bapak. Waduh, sira sehat, rakyat patih itu makan. Nggih, patut ini, Déwa. Menawa kita manungsa langsung amat ya. Mirip Déwa ngesap kén pelih Déwané. Ngelaraken penanggalan weci. Oh, Déwa ngelaraken dharma weci. Mati-mati wong tak perasa. Mati ada sing pelih. Yén mengkene, wong kadiang satu paripurna. Nggih. Bangsa wong sesatu. Inggih, patut sekali nika, Gusti Patih. Perhatian kita kau tidak punya gerak. Dua wong raos. Wih, muda tu, wih, kita nanti kadang-kadang kau tidak. Awak mara ibi, tu cenik nyolek-nyolek kain bleh, Déwa. Iki ngaran Dayu Datu, lu gitu ngaran Datu. Nawang Déwa, apa artin Dayu Datu, nawang? Raja ngelaraken bani sing perlu perang gaduh. Mati-mati orang manusia. Ngaduh dharmané iki. Ngelaraken pengliakan roh itu. Oh. Oh, pengelarané nyén anggo mesti gerang jana mati anak Singapura nak bertausan bagian. Itu ngaran Satria Witandang Tri. Yatu peti sedikit kalawan pergi ngaran Tri Kono dulu dia. Déwa Ratu, Gusti, sampun dong, icén anak luh mapak, ya, Pak? Nggih, patut gelisé. Mapak dulu kita. Yan tan ana luh punika, yan tan ana Tri Kono, luh kita nang jago, yan tan ana pejuang manusia, yan tan ana bagus, yan tan luh kita nang jago. Gendang baca Gusti. Ah. Ya, dayu datu kusur. Oh, tepung pinari itu makanan sisa kayu satu lagi. Wih, besik sih ada pelih yang mau raos si déwané. Anu, ruh benedo merupakan tanah jagat. Ada ruh benedo di tanah jagat, eh. Anu, bapu angkasa, anu, ibu putri. Ada mémé tanah, di bapu angkasa. Anu, kiwa, anu, juga tengen. Ada lima tengen, ada lima tengen pun. Anu, dharma satu, anu, juga dharma weci. Ada dharma satu, kawali dharma weci. Mula ngelaraken dharma satu. Iya, ngelaraken dharma satu. Iya, ngelaraken dharma weci. Déwa, ngelaraken dharma weci. Waduh, beda yukti ngelaraken. Oh, bejejoh, balas tuh. Ayo. Anunya jujur sira Sang Hyang Sangkat Parani. Patuh ketemu tujuannya Sang Hyang Paraning Dumadi. Yang itu. Iya, di keteng di dapur. Ya, ini déwa lihat di keteng di siupiah, eh. Orang bila-bila kena pecah. Wong rame, wong silep, waduh, masih betul aku. Déwa sing memilih ngalih mangsa jekonya, jadi tuang lih bajang pelot, nama lekat, anggo di déwa mangsa. Iya. Peranian, peranian kita bocah. Dua, mulai déwa ngawak. Yang duduk itu perlu, ya. Ya. Yang mana sempat ini ngomong sesi. Kebayang lawan Dewa Wijaya. Rema kikang akasa. Liut di calon narang maha. Oh, sebenarnya putus sanggup. Pinaka atap kuku. Yén sétan mati ayu-ayu, berkali-berkali. Atap kuku. Liak gentawa, liak aman juara, liak jingrang. Aja metu mari kanang angos lagi. Selamat datang di channel Pro Bali. Buat semeton yang ingin melanjutkan video ini, jangan lupa dukungannya dengan cara klik tombol subscribe dan notifikasi lonceng agar channel ini semakin berkembang. Subscribe gratis loh. Thank you.